Loob ka la. What? Loob ka la, bilay ko. Sir! Ya! Ano eh? Sir, lalaki sa Si Maria et mangilet, no manggiling nansakket, yorungan toy manateet, gilingan toy mantetlet. Si Maria et malinget, no manggiling nansakket, say linget toy mamegket, mapal- 3 years later. Meaning, 3 years ka la. Gabay ko nga kami man-travel around the world, kaiba ka. Around the world? Ano ba ganutan? Ama labat man ay. Kamapaga. Kasi paga, walad punsya. Okay. Okay, welcome to Singapore. Singapore? Eh, ni aya may sikat ed Singapore, amay Merlion. Andi ti nababalet. Merlion, way danum to man. Way danum to. Eh, ni danum. Run. Wadya talad balon nga tay. Wadya tala ed New Zealand. Zealand, ta kari-kari ka labat siya ay. What? No kari-kari ka, quality ni nang mo ba? Eh, tay, baka yan. Ano? Ay, katawan! Nung tagwa talpakan! Kaya sini, di man sa nanay. Okay. Ang katulak-katulak, may excited ka mo. Eh, tani wadya tala next destination tamo, tay. Wow! Eh, no pa tanan. Welcome to Paris! Paris taray. Wan Eiffel Tower na dyan. Ano ini tanay ni? Tower? Tower ya Globe Santo, kamu. Oh. Kalalaki na grito. Ay, kalalaki. Okay. Wadya tala man ed sananey ya lugar. Welcome to Korea! Ay, ay. Eh, katay mo ito yaw? Magano si Ren? Ano bali-bali ang pita? Yeah. Blackpink in your area. Alay ka na dyan sa nanay naman. Okay, wadya tala met ed sananey a destinasyon, amiga. Wadya tala ed Italy. Ano naging Italy niyan? Tingnan mo ni. Amay Leaning Tower of Pisa, may aka manay. Manay. Andi, ami camera, so ako pagsuking. Andi, tingano. Ano mo ni? Eh! Ay, manaya ba? Okay lang. Di, latala sa may sakey a destinasyon. Aloha, muchacha de puta! Welcome to Hawaii! Okay, ayaw mo ako. Andi pa, kang kumalabat. Gabay mo, di man-swimming ta la. Aw, abay, sayaw ta la, maunti. Ah, gabay mo mansayaw. Ang kasiren. Utan mo, sinabi ka na. Kasiren, ulitan ta. Okay. May energetic. Okay la, ma'am. Ay. Gala sila la talaga sa sakey. Baby! Nakita ka mo. Babae ang nununoten mo. Andi pa. Ta saksakey met labat so nununoten ko. Diad sakey lugar ta ka labat labay awiten. Masamit so bibingka nen Maria, laut la no diad tapew et nanmantikilya. Maninamak no nasingub ko la, siak met lad satay manilon la. Balet nen tinmaken la si Maria, bibingka toy matantan la. Padi totooy sansansakey la, mataldit da la.